Ya. Kok merekam ya? Halo. Apanya pinjam satu, Sile? Punyandu pun ada. Hei. Ah, kami ini. Belum tidur kam, Sile? Loh. Baru, belum, Sile, baru pulang PJJ. Oke, mantap, Sile. Kami kemarin PJJ gabungan, Sile. Banyak koleksi, Sile. Itulah aku pun bingung, Sile. Tiba-tiba ada aja muncul situ silih. Gimana kan tuh silih? Lagu nampal teman rasa lalap. Siap, Pendeta. Dibuat lagunya, Bang. Good. Terima kasih, Pak Jul Hamri Lubis Amri. Iya, silih gelah rende kami. Itu dah silih.